malit ma otimme i cabit me Kato ninde 30, dano wa angwen oto, dano abicel gimakogi, jo aryo gutugo, jo angwen pud komgi pe. Pe wangeyo ka pud gikwo nyo ginekogi tye atop i lum. Malit makato ducu, jo ma neko danowa-ni weng watin wadiki, pe tye ngat mo acel ma gamente omako tye i buc. Kun gamente me Uganda tye ki system me kwelo lok ma gilwongogi ni DISU, GISU, PISU, PISU, dong gin ma odong aye Family Internal Security Officer keken aye peke. Timme nining ni dano wato pe gingeyo ni gibino ka mwonyogi? Timme nining ni dano wato wa polic pe twero timo ticgi malit kato weng? Malit kato weng en aye gin ma otimme me agikki ma dong wa i cawa-ni pe kimako wa ngat mo keken. I tyen lok meno, Omiyo duru obino ki bot ladit Rwot ka obito neno acana me aryo. Odongo duru bot dano ducu me lobo Acholi ni oromo dong do. Man omyero obed me agikki, ngatwa mo keken myero pe oto i apar, wan pe dok waming. Wan pe dok waca. Pe ki loko ni Acholi kerogi peke.